Et minu nimi on siis Mari-Liis Peets ja minuga koos on Inga ja me täna tahaksime anda teile ülevaate, kuidas siis žürii töö peaks maakondlikus eelvoorus välja nägema või võiks välja näha. Et ega see on iga korraldaja otsustada päeva lõpuks siis, et kuidas žürii millal ja mis moodi täpselt tagasiside anma hakkab. Et kõigepealt meie tahame omalt poolt kindlasti tänada kõiki voorude korraldajaid ja kõiki, kes on olnud nõus panustama žürii töösse. Et ma usun, et see on kindlasti väga vahva neid noori näha seal oma maakonnas ja mida vahvat nad on siis selle konkursi raames seniks teinud. Ma kõigepealt uurin, et kindlasti ma usun, et enamus maakondlike eelvoorude korraldajad on juba saatnud laiali hindamismudeli ja ka kus toimub, kuhu tulla. Ja ma väga loodan, et te olete ka saanud kätt nimekirja nendest osalevatest töödest, kus on olemas ka digitaalse arengumapi link, et te saaksite juba enne eelvooru minekut nende arengumappidega tutvuda, et siis võibolla juba tekib selline ettekujutus, et mis teid seal ees ootab. Ja siin meid aitab itsaad minni poole pealt Mihkel, et kui teil tekib tehnilise probleeme või küsimusi ei kuule või midagi muud sellist, et siis kirjutage sellele itsaad minnile ja tema aitab teid kohe siit jooksvalt ka ree peale. Aga muidu on, kui soovite midagi öelda, et siis on everyone tuleb valida selles. Just. Ja kui on kohe küsimusi tahate ise küsida, siis tõske kätt, et siin on selline käe tõstmise võimalus ka, et nagu koolipingis. Aga enne, kuna meie seas on ka mitmeid selliseid inimesi, kes võib-olla üldse ei tööta kooliski, me põgusalt, hästi põgusalt räägiks ka sellest hindamismudelist ja sellest, millised ootused siis žürii liikmetele on. Hindamismudeli kohta eraldi on tehtud ka veebiseminar. Ja kindlasti peale seda veebiseminaari me saadame kõikidele žürii liikmetele ka selle hindamismudeli kohta olnud veebiseminaari lingi ja ka muud infot, mis nüüd selle seminaari järgselt teile siin räägime. Et me ei ole teinud praegu konkreetselt slaide, sest et me tahaks, et see oleks meil täna hästi praktiline. Me tahame praktiliselt läbi näidata seda, kuidas ITSA konkursi veebis siis see hindamise süsteem meil töötab ja käime ka etapiliselt selle läbi. Aga hindamismudelis siis nii palju, et hindamismudelis on 7 kriteeriumi. Ma teen ta siit endal kohe lahti ka. Olen ta juba ise kinni pannud vahepeal, aga teen kohe lahti. Et see mudel on teile abiks siis seal koha peal teile tagasiside andmiseks ja pärast kokkuvõtte kirjutamiseks? Need 7 kategooriat või kriteeriumi, mida hinnatakse, on, ma vaatan kohe, kas on üleval jõudmise kokkuvõttest. Et hinnatakse koostööd, hinnatakse probleemilahendust, teadmiste kasvu, digivahendite kasutamist, loovtöö innovaatilisust, loovtöö vormistusliku kvaliteeti ning digitaalse arengumappi kvaliteeti. See tähendab seda, et mida teie peate tegema, kui žürii liikmete on selle dokumenti läbi lugema lihtsalt, et aru saada, et mida tegelikult siis selles üleriiklikus konkursil pärast põhisjüri hindab, et te teaksite neid eelvoorudes juhendada või kuhugi sõnata, et kui neil digitaalmapist ei tule näiteks välja see koostöö osa või nad ei ole kirjutanud sinna digivahendite kasutamise koha pealt, et mida nad siis konkreetselt kasutasid, et milliseid vahendid ja seadmeid oma töö tegemiseks, et te saate natukene juhendada ja suunata neid ka ja kindlasti juhendajate osas, et kui
et noh , et juhendajad peaksid ka jälgima seda hindamiskriteeriumid , et need kõik need oleksid piisavalt ilusti lahti kirjutatud arengumappides , sest see on hästi oluline pärast ka hilisemas voorus , kui toimub üleriiklik . Et ja kogu see hindamisprotsess käib kuue palli skaala peal , et üks on siis mitterahuldav ja kuus on suurepärane . Tagasisidede maakondlikus voorus iga kriteeriumi kohta eraldi andma ei pea , tagasisidega võetakse läbi konkursi veebi ühte lahtrisse ühe tervikliku tekstina ja siis see tekst siis peaks sündima teie kui žürii kollektiivis seal maakonnas konsensusel . Ta peaks olema siis konstruktiivne , positiivne , innustav , et mitte noh , arvestage sellega , et need tagasisided juhendajad edastavad lastele , et lapsi ära ei ehmataks võib-olla liiga kriitilise sõnakasutuse või noh , saate ehk ise ka aru , et ta peaks olema pigem siis selline julgustav ja edasi aitab oma töö tegemise poole pealt . Samuti tasub läbi lugeda kõikidel žürii liikmetel meie konkursi tingimused , et siin on mõningad punktid , millele tahaks nagu tähelepanu pöörata . Kindlasti ei kvalifitseeru sellised tööd , kus on autoriõigusi rikutud . On võetud mõni pilt , video , muusikapala kuskilt ilma , et selleks oleks luba saadud või temal oleks vastavaid autori siis noh , kas siis Creative Commonsi lubavaid litsentse või piiravaid litsentse , et noh , et selles suhtes tuleb seda väga jälgida . aga kindlasti noh , neil võib olla praegu puuduseid seal , et kui te märkate selliseid puuduseid , et nad ei ole näiteks praegu viidanud või on noh , nagu näha , et tekitab kahtlust , et siis kindlasti andke vihje selle kohta , et nad saaksid selle siis ära parandada  et praegu see ei ole takistuseks veel konkursi protsessis osalemisel . Kuna lõpptööde tähtaeg on ju alles 29. veebruar . Ja kindlasti on need tööd veel pooleli , need arengumapid võivad olla pooltühjad , võib-olla mõnel ei olegi seal veel midagi kirjutatud , et siis hästi palju olenebki sellest , mida nad seal selle viie minuti jooksul , mis siis igale meeskonnale on antud , mida ja kuidas nad tegelikult põhjendavad või räägivad oma tööst , võib-olla keegi on teinud slaid , võib-olla ei ole , et see esinemine ise , see viis minutit on ka antud meeskondadele vabad käed , et kes räägib siis oma arengumapi põhjalt , võib-olla keegi ei näita üldse midagi , et see on olnud nagu meeskondade enda otsustada , et kuidas ta selle viis minutit siis täidab ja mida ta žüriile räägib . Kindlasti võib küsida julgustavalt küsimusi , kui midagi jääb ebaselgeks , et planeerige noh , et see viis minutit pluss üks-kaks minutit küsimusteks ja mitte ainult siis see kirjalik tagasiside hiljem ei ole oluline , vaid ka see kohapealne tagasiside , mis te vahetult õppijatele annate , et see on ka täpselt sama tähtis . Eelvooru hindamine võib nüüd näha välja kuidas siis ütleme , nagu ma alguses ütlesin , oleneb suuresti korraldajatest , kuidas nad on selle päevakava üles ehitanud ja ma usun , et nad on ka selles osas teid juba teavitanud , et kas see teie žürii kui tagasiside kokkukirjutamine käib peale iga töö esitlust , et kas korraldaja on jätnud sinna viis või rohkem minutit aega , et te jõuaksite seda teha ? Või siis te teete seda peale esitlusi , kui kõik lapsed on oma tööd ära näidanud ja jääte siis nii-öelda peale tunde seda kokku kirjutama või lepite kokku hoopistükkis eraldi aja selleks , et või viisi selleks , et see kokku kirjutada . Et see kindlasti , kui me jõuame selle konkursi veebi demo juurde , et siis te enam-vähem saate ka aimu , et võib-olla kuidas seda kõige mõistlikum oleks teha , et eks meil ole oma soovitused , aga eks oleneb suuresti teist , kuidas teil endal on mugavam . Ja loomulikult võib ka muid variante kasutada , et meie jaoks on oluline , et see
tagasiside läbi konkursi veebi oleks esitatud hiljemalt ühe nädala jooksul peale teie eelvooru toimumise aega. Et siis üks nädal on aega, et kas te siis teete seda tagasiside seda samal, selle samal eelvooru päeval või millal muul päeval või läbi veebivahenduse, et see on siis teie otsustada. Ja eelmise aasta kogemuse põhjal võin öelda, et enamus juhtudel kirjutati see must tekst, siis ütleme nii valmis koha peal eelvooru ajal ja hiljem siis žürii esimees siis veel lihvis natukene ja edastas selle siis kõikidele konkursil osalejatele või eelvoorus osalejatele. Aga jällegi nagu mitte, see on teie valik. Nii. Aga ma ei tea, kas me nüüd proovime seda demo siis läbi teha. Et ma igaks juhuks ütleme ka selle ära, et me praegu teeme demo test veebis. Et see ei ole meil praegu see nii-öelda avalik versioon, sest me ei saa sinna minna praegu torkima neid asju, et me näitame praegu meie test veebis. Aga äkki siis ma räägin teile täpsemalt, kuna mina seda saanud rohkem siin testida ja teha seda keskkonda ettevalmistada selleks konkursiks, et siis on oluline märkida, et selleks, et üldse hinnangut anda, peate olema autenditud kasutaja. Ehk siis, kui te hakkate omale konkursi veebi looma kasutajat, Marilis saadab teile selle veebi aadressi, siis siin sisenemisel on võimalus valida teil, kuidas te soovite omale kasutajat luua. Et on võimalus, et te teete selle kohe ID-kaardiga endale kasutaja ära, siis olete ka kohe autenditud konkursi veebi kasutaja. On võimalus teha seda ka e-postiga, no, on võimalus ka teha mobiiliideega. Et kui te teete e-postiga algselt ja salasõnaga, siis te peate selle autentimise tegema juba siis, kui te olete siia sisse loginud. Et kindlasti rõhutame, et ei saa teha nagu, et me teed siin endale kasutaja ära, logid välja ja siis mõtled, et tuleb nüüd teed ID-kaardiga siin autentimisega. See tegelikult loob uue kasutaja. Et tuleb valida üks variantidest, kui te esimese hooga esimest omale kasutajakontot loote, et siia üldse sisse hakata pääsema. ID-kaardiga on lihtne, Marilisin on juba konto tehtud, nii et siis edaspidi, kui te olete näiteks ID-kaardiga omale kasutaja ära teinud, siis on hea saate kohe sellega ka sisse logida, et ei ole rohkem midagi vaja. Minule meeldib näiteks e-mailiga, mul ei ole see ID-kaart alati kuskil mujal, ei pruugi olla käepärast. Nii mina nüüd enda vaates näen rohkem asju, natuke rohkem õigusi antud, aga mida te kõik näete, on see esileht ja juhised konkursi veebi kasutamiseks, millest siis Inga natuke räägib pikemalt. No, siin on natukene võibolla räägitud nende staatustest, aga ma võibolla praegu siin ei jääks selle peale pidama, see meil on natukene juba muutunud. Et pigem on oluline nagu see, et teie ilmselt näete ka esita uus staatus sellist menüüd. See on siis nüüd see, kus kaudu tegelikult siis konkursil osalejad oma siis konkursil osalemise soovi saadavad, kuhu nad märgivad ära, kes nad on, mis kategooriast nad osalevad ja nii edasi, selle kaudu siis meile tulevad andmed. Ja pärast siis nendel tekib menüü minu taotlused. Teil seda ilmselt näha ei ole, kuna te ei ole ise ühtegi taotlust esitanud. No, osad on. Et siis on minu taotlustel, no Marilisil ei ole praegu ühtegi taotlust siin aktiivselt. Küll aga, kui te olete omale kasutajad ära teinud, siis meie määrame teile külge need tööd, mida te peate oma maakondlikus eelvoorus hindama. Ja need avanevad teile siis selle menüüalt nagu minu hindamised. Ja siin hakkate te siis nägema neid töid, millele teile on vaja hinnang anda. Siin on näha, kes on selle esitanud, siin on tavaliselt juhendaja nimi. Või kes on selle konkreetselt, see ei kuugi olla juhendaja, aga... Kui teil on nii siis on näha selle konkursi töönimi ja millisesse kategooriasse ta selle töö on esitanud. Ja siis on näha see arengumappi link, et me oleme siia loonud ka sellise eelvaate võimaluse,
et näha, milline see arengumapp nagu seestpoolt paistab. Aga siis edasi, et juba arengumapp ennast näha, et siis tuleb minna sinna sisse. Nüüd eraldi on siin staatus ja staatus ütleb teile ära, kas on vaja hinnata, kas on ta pooleli ja mis on pooleli. Kuna hindamine koosneb kahest osast, iga žürii liige peab andma oma individuaalse hinnangu ja pärast siis žürii esimest teeb sellest gruppi hindamise. Meil on siin üks katsetus tehtud selliselt, et mina olen nagu üks hindaja olnud ja olen ära hinnanud. Ja gruppi hindamine on meil siis nüüd pooleli end ja Mari-Liis on siis meil gruppi juht. Aga võibolla me žürii esimes. Siis žürii esimes. Nüüd üks tähelepanu veel, et siin praegu maakondlikes eelvoorudes me ei loe punkte, et siia tekivadki keskmised punktid, tekivadki null, et need pärast siis, kui hakkab põhihindamine põhivooru järel, et siis juba tulevad siia õiged punktid ka. Ja tegevusikoonide juures on siis see, et roheline näitab siis konkreetselt nüüd selle töö, näiteks uued asjad, taotlust, et seda saab siis vaadata. Ja et kes on selle esitanud, kes on autorid ja nii edasi ja siin on siis ka see arengumappi link ka jälle toodud. Lisaks on siin siis, kui on nagu see tegevusikoon sinine liiat, siis siin saab hakata andma hinnangut. Ja gruppi hinnangu märgiks on siis oranž. Sinine alati tähendab seda, et on muutmisõigus, aga oranž on siis näitab seda, et kui on juba individuaalsed hinnangud antud, siis siin saab vaadata konkreetselt selle kasutaja, kes siia sisse loginud, et Mari-Liis näeb nagu enda hinnangud siin siis all. Aga me mõtlesime, et me teeks nüüd ühe hindamise läbi, et Mari-Liis teeb siin selle hinnangu ja mina olen ka selles gruppis sees, siis ma teen nagu oma arvutist ja siis pärast on näha, et tekib nagu see automaatselt võimalus kirjutada meie hinnang kokku. Selle protseduuri me siis nüüd läbime koos virtuaalselt teiega. No ma võtan see, et uued asjad. Töösid ja teen siis kõigepealt ära oma individuaalse hinnangu. Ja nagu ma ütlesin, siis kogu hinnang käib ühte lahtrisse ja see gruppi hinnang täpselt samamoodi. Kui teil ei ole midagi öelda ise, et ei taha midagi öelda, see ei ole kohustuslik väli individuaalse hinnangu puhul, te võite ka lihtsalt kinnitada ja esitada vahendada lihtsalt sellepärast, et see gruppi hinnangu vorm teile genereeritaks. Aga noh, mõne näiteks kirjutan, ma võibolla enne meelpooru vaatasin selle töö läbi ja ütlen, et oi, vahet mingid märkused näiteks. Äge töö. Et saab märkused maha panna. Vot, ja nüüd ma kinnitan ja esitan ta ära. Ja kinnitan veel kord. Et olen ikka kindel. Nii, ja nüüd on minul tulnud siia info, et mina olen nagu hinnangu ära annud. Aga see roheline hinnang antud tähendab seda, et ei saa anda veel gruppi hindamist, kuna keegi gruppi liikmetest, žüri liikmetest on oma hindamise veel tegemata jätnud. Et ma teen nüüd enda poolt ka ära hindamise. Eriti äge töö. Ja kinnitan ära, täpselt samamoodi. Ja nüüd peaks muutuma ka staatus. Nii. Mari-Liis refreshib lehe ära. Ja gruppi hindamine pooleli tähendab siis seda, et nüüd on kõik žürii liikmed annud oma individuaalse hinnangu ära ja saab alustada gruppi hindamisega. Ja oluline on nüüd see, et gruppi hindamist saab puhtas kirjutada ainult žürii esimes või inimene, kellele on see õigus antud. Et mina seda näen, ma olen nagu žürii liige, aga ma ei saa ise siia vahele torkida, et päris sellist ühistöövahendit me ei teinud. Ei lasnud nagu. Ja kui nüüd mina, siis kui mina olen žürii esimees, vajutan siia muuda nuppule sellele pliiatsile, kus on gruppi hinnang. Ei saagi, jah. Siis sa ei ole mulle andnud selle õigusi, ma arvan. Kas sina saad? Ma kohe vaatan. Ta vist ei ole mind pannud. Et nüüd on see koht, kus see sama küsimus, mida me mõlemad siis individuaalhinnangutel vastusin, meie vastused on siin näha, mida mina vastusin, mida Inga vastas ja nüüd ta peaks olema interaktiivne gruppi esimehele või žürii esimehele seda nii-öelda muuta ja täiendada,
aga praegu see ei ole nii, kuna mina vist ei ole pandud seal ikkagi süürii esimeheks. Aga kohe Inga vaatab, ta läheb, meil on nii-öelda admin poole pealt vaja vaadata see üle, kas seal on toimunud mingi viga. Nii, ma vaatan siin seda teist tööd, kas siin teisel tööl lubab. Näed, teisel tööl lubab, me oleme siin varasemalt ka. Just testi juba teinud, et põhimõtteliselt siis sellele žürii hindajale tuleb muutub kõikide hinnangud nähtavaks, mida nad individuaalsed hinnangul andsid ja nüüd nad saavad siin kokku selle kirjutada. Ja nagu ma ütlesin, kui teil ei ole seal individuaalhinnangus selle töökohta midagi öelda, te võite jääda tühjaks, siis lihtsalt ilmubki teie nimi siia ja tühi lahter. Aga kui on, siis see on abiks pärast selle lõpliku kokkuvõtte tegemiseks. Ja kui mina ütlen, et selge, et ma olen siin selle siin ilusaks kirjutanud, ma ei hakka praegu aega raiskama, aga kui ma olen selle ilusaks jutuks kirjutanud ja vaatan, et midagi väga negatiivset sõnumit ei läheks sinna lastele, siis ma panen ta jälle kinnita ja esita. Ja nüüd see sama töö siis läheb staatusesse eelvooru tagasi side. See tähendab seda, et see muutub meile samasuguseks, et eelvoorul on antud tagasi side, et siis meie kui admin inimestele siis see taustas. Ja meie vaatame selle veel omakorda üle, enne kui me tema avalikustame siis sellele taotluse esitajale. Jah, et see, kui teie kinnitate ära, et siis ei tähenda, et nüüd kohe taotleja seda näeb. Et noh, see oleks ka selle jaoks hea, et kui tõesti midagi nüüd juhtus, et tahate midagi muuta, et siis peate meile ka teada andma. Kui te teada ei anna, siis meeldame, et sellega on korras ja me võime selle avalikustada siis taotlejale. Et seega, aga te näete ise selle oranssi nuppu alt minu teada või selle sinise nuppu alt peaks saama näha jah, gruppi hinnangud siis ka, et mis siis kokku sai lõpuks esitatud sellele konkreetsele arengumapile. Ja või sellele konkursi tööle, vabandust. Ja seda siis näevad kõik, kes on siis sende töödes pandud kui žürii liikmeteks. Nii, siin on nüüd küsimus kohe. Keskmised punktid, jah, et need keskmised punktid praegu ei tule. Sest et nagu te nägite, ma panen siit uuesti selle ühe, minul on näiteks hindamata vajab hindamist siin üks veel üks. No proovime ära teha. Et nagu te näete, siis siin ei toimu mitte mingisugust skaalal punktide panemist, sellepärast ei tekiga sinna punkte. Et maakondlikus voorus me hindamismudeli järgi, nagu seal on ühes kuueni praegu ei küsi. Ma panen siis praegu kirjuta midagi, kinnitan tühja lahtri, et sellepärast ei ole ka neid punkte. Üleriiklikus konkursis, kus me juba lähtume väga konkreetselt hindamismudelist ja hindame siis selles skaalal ühes kuueni, siis tekivad ka need punktid siia, kus on praegu nullid. Lihtsalt praegu selle eelvooru tagasiside juures ei ole mingid skaalad taha ehitatud. Ma näen, et nii. Näiteks arengumapi linki, kui on vigane või puudu. Meie saame muuta, et kui te leiate mõne vea või vigase linki, et meie saame seda muuta. Aga kui on puudu, siis noh, me võime nagu küsida sellelt juhendajalt küll, aga Marilis enne ütles, et mõnel lapsel ei pruugigi olla veel see arengumapp kahjuks alustatud. Et loodame, et nad ikkagi kõik selleks ajaks, kui nüüd eelvoorud toimuvad, on arengumappid ka ära panevad. Aga kui teile on juba teada, mingi vigane link või keegi juhendaja on teile saatnud uue linki või enne link oli puudu ja nüüd tal on link olemas, te võite need neile edastada, me saame nad panna sinna juurde, et see ei ole probleem. Ja nii palju veel infoks, mis on küll tuleviku ooper, et tegelikult kõik, kes nüüd eelvooru esitasid oma tööd, nemad ei pea üleriiklikusse vooru esitama uut taotlust, vaid see sama taotlus, mida nad juba esitasid, muutub uuesti kavandi staatuseks
ja nad saavad veel ise seal andmeid muuta, kui siin kuna veebruari lõpuni on aega veel terve ilm, et siin võib igast asju veel juhtuda, et lapsi juurde tulla ja vähemalt jääda meeskonnast või lingidki muutuda, et siis see võimalus ongi siis läbi nende samade taotluste, mis nad on juba eelmoor esitanud ka teha, et nad ei pea hakkama midagi uuesti sisestama nendest algandmetest. Ja, et meil jääb näha nii see eelvoor tagasiside ja siis on võimalus nagu lihtsalt uuesti kinnitada, kui nad midagi ei muuda. Et nüüd jõuame selleni, et kuidas siis seda hindamist veebis läbi viia, et noh, meie soovitus on, nagu ma ütlesin, see, et kui kõik selle individuaalse hindamise ära teevad, aga no elu on kiire ja võib-olla kõik ei jõua ja see on ka täitsa aru saada, et koha peal eeldakse kõikidele žüriiliikmetele, kas siis oma isikliku arvuti olemasolu või siis korraldajad peaksid sellest muretsema, kui seda kõike teha koha peal, on alati variant, et lihtsalt kinnitate oma tühjad individuaalhinnangud lihtsalt selle pärast, et avaneks teile eelvooru jaoks gruppi hinnangu vorm, et te saaksite kohe täita sinna sisse. On ka loomulikult võimalus, et te kasutate hoopis tükkis mingit Google dokumendi varianti esialgu musta kirjutamiseks ja pärast lihtsalt copy pastate nad gruppihinnangu vormi, aga see ikkagi eeldab seda, et üks juriiliikmed on oma individuaalhinnangud siis kas kinnitanud, kas siis tekstiga või ilma tekstita, et see lükke tuleb ikkagi ära teha. Aga samas, noh, mina isiklikult soovitaks teile oma need ettepanekud töödele ja autoritelt kohe siia panna, sest nagu siit näha oli, siis on võimalik seda enne selle individuaalse hinnangu andmist, kas teda salvestada mustandina, et ei pea kohe ära kinnitama ja esitama. Et nii kui te nüüd olete vaadanud nüüd siin eelnevalt võib-olla arengumapid läbi enne eelvooru või jooksalt seal koha peal tahate midagi märkida, siis lihtsalt esimese hoopis salvestate. Ta salvestub tegelikult ka automaatselt, nagu nii teile ära, et nii kui te nagu selle hinnangu vormi avate, et siis ta juba automaatselt ka salvestab. Ja sellele nagu see äge funksionaalsus ka selle gruppi hinnangu vormile, et kõik teised selle gruppi žüriiliikmed tegelikult näevad laivis neid tehtud muudatusi, et nii kui žürii esimees seal gruppi vormis midagi muudab, siis tegelikult see muutub kohe ka nähtavaks kõikidele teistele žüriiliikmetele. Et me ei annud kõikidele kirjutamis võimalus gruppi hinnangu vormis, sest muidu võib-olla tekib liiga suur segadus selle konsensushinnangu kokkupanemisel, et parem on see, kui keegi üks võtab selle vastutuse ja teeb selle viimase lihvi, et siis ei hakka seal kõik korraga iga üks oma juttu kirjutama. Kas teil on küsimusi selle keskkonna osas või selle hindamisprotsessi osas? Et ma ei tea, kas me nüüd täna jõuame, aga homme kindlasti peaks hiljemalt vaatama. Et kindlasti me tahame jõuda teid ära jaotada siis nendesse žüriigruppidesse ja ära määrata siis kõikidele maakondlik eelvoorde žüriidele teie tööd, mis teile siis hindamiseks on mõeldud. Aga selleks siis ma tõesti palun, et esimesel võimalusel ka ennast konkursi veebi ära registreeriksite, et mitte siis sellesse devvi, vaid konkursi veebi. Marilis saadab siis. Et ma saadan selle. Selle võib kohe panna. Selle võib ka kohe panna, et see ei ole tõesti midagi. Et see dev meil siin ees on jah see test keskkond. Jah. Et Inga kirjutab ka siia praegu. Et kui te teete ennast, registreerite ennast ära, siis me saame teid kohe ka sinna žürii meeskonda lisada ja neid tööd teile ka külge haakida. Ja kindlasti siis ka autentike oma isik. Ja see on ühekordne tegevus siis. See on isik autentine. Et ma loodan, et midagi keerulist ei ole. Et kui te jääte hätta, meie oleme olemas küsida. Uurida. Siin konkursi veebis on veel tegelikult selline võimalus, et
kui nüüd on see eelvoorud on läbi, et kui teil on vähegi hetke, et siis me paneme teile üles sellise võimaluse, et anda meile tagasisidet. Et kuidas see oli, kas oli raske, kas mis tekitas nagu probleeme, et nii sisulised kui ka siis nagu selle keskkonna kasutamise osas, et me teaks nagu ennast arendada ja keskkonda arendada ja lõppu ja nii edasi üleriikliku nii-öelda konkursi läbiviimisel siis teised siireid saaksid ilma tõkestusteta seda asja teha. No see meil praegu siin sellene test sellene tagasiside koht, et kas oli keeruline või oli lihtne. Tegelikult olid kommentaari kas kaikki siia juurde. Et selline väike lõbu siis ka veel lõppu. Ja näete, ma natukene korra juba näppisin seda tagasiside andmist ja juba see tekis nagu kavand, et nii kui te midagi natukene nagu teete, siis ta ka salvestab, et ei lähe kaduma. Juhul kui näiteks internet taab äkki korraks ennast sulgeda, et siis vähemalt ei lähe kaduma, et ta kohe salvestab. Aga kui teil on küsimusi, siis teil on praegu võimalus. Et eelvoorud on juba järgmine nädal ja ma loodan, et kõik on enda vaimu valmis pannud. Teil on hindamismudel või kuidas ikkagi hinnangut anda, et äkki on teil midagi küsida. Me naaratame endiselt laiast. Nii, ma lõpetan selle jagamise siin ära, et siis... Vaatame ka, äkki näeme mõnel inimesel otsa ka, kõik varjavad ennast kaamerate taga. Kui teil küsimus ei ole, et ega me teid kinni ei hoia, see soovime edu. Ja et minu meili aadressis ja Inga meili aadressid on igalgu konkursi tingimuste juures ja noh, ma saatan selle kirja ka uuesti ja minu kirja, et juba ma ei saa, et see on kõik kontaktid olemas, et midagi on siis, kui me on kleebitud. Ja ilusad päeva jätku teile ka ilusad õhtud. Et lõpetame siis jah, et... Tundub aru saada, no loodame. Et kui kindlasti te lähete ise sinna juba näppima ja nokkima, et võib-olla siis tekib ka küsimusi, et me siin näitasime nagu vanad profid, et siit ja sealt, et kui midagi on, siis küsige. Kirjutage või helistage.